Silav û rêz bînerên hêja xweş TV bînerên kanalê Badînan. Xweşhal û bextewerên dê xelkê kaniya bernameyê gund û jiyan da geş nev hevdu ve. Evrûke me gundê Goherzê hilbijartiye li binara çiyayê Metîna, gundê Nihêliya. Bê viyayê çandê ku tevrika xwe da di nava vî gundî da bişên xizmeta bîneriya hewên hêja û xweş TV bikin. Tı mefınde hetê ma ra nınge rew bewî. Derê nabi vesoy ğezaley ğezala me bimariye lemen lemen ğezal bana aşire nate kuye ğezal ğezal Hesen ağa bar kero bero ware gariye Ğezal bana aşire nate kuye ğezal ğezal Hesen ağa bar kero bero ware gariye Eri teybo, teybo, teybo ğezale Tı mefınde hetê ma ra nınge rew bewî. Teybo, teybo, teybo ğezale Tı mefınde hetê ma ra nınge rew bewî. Derê bezge urano verere ğezal ğezal Ğezala me tikme reciye lemen lemen Jinawo kevrane bey tover yenoy ğezal ğezal Mva Hesen ağaye keci Hesen ağa vano no tıfange Tarîxo bêjin gundê Guherzê dewrûberê tu heme rez bû. Me hindê dibêne gundê Guherzê. Dî tarîxo ho çunku tu çe sal bû gundê me sal dewrûberê tu rez in. Her mêw û kazan û bohî û ew dîna. Ji bendê dibêne Guherz heme rez. Ho mişkile ew ye. Masê gelê bî bo bo birêd me bîro min teqrîben 40 mol heta 45 bî. Vê govê biye gela. Teqrîben vê govê 200 aytê hene, 200 mal aytê hene. Dîno vê gundê ser cût û kêlo bû. Fellahiyê. Ez me hebî me mişet kire dexl û don û pas jî hebî û heywan jî hebî û rez jî hen cî te divê rez hebî. Ma wextê bo bo pîrên me ser gundo seydo me go cût û kêl kir. Go bi go. Me cût û kêl kir. Bu dexl û don e. Wextê çom heya me kî vero çû tayeter peydo bîn ma got xwe firûtin me cût terêtero kirin. Ez em xesaret bîm terêtero. Çimku heywanat derematê û lotir bî yê terêtero. Te gilê bî. Çim kemyoyî nebîne hema zobile heywana bî daima tîma loç bî. Vê gulê biya modê kemyoyî hema em hemî em pê nesox bîn nesox. Êş kevta leşê me çûkên me heme evê dîbîn xwedê xir bi xwe be kemyoyî ye. Ser gunda me pas hebîn me goraş hebîn em çûne van çiya cil û cema tîna xwarê bi xwe do şevê nivîn dost pê dirabin çûne kawana li mirê bo. Da çîne bi gora berê ve bîn sê şev û sê roz em rêkê ve bîn do çîne mirê bo korona ma xwe heta borekê dexl û ceha tîno bo eylaqa tîno nav eylaqa dima têyo. Piştîngeh bî sewlo Saddam ser me dawta xwarê. Saddam em çelo çiyo ê xistîn. Şevê bi xwe de şevê seyda em sotî me dilînet kirin rojê em çûn me xwe veşart. Me çi me çi eyş hal nebî. Axir heta bîye 88ê em enfala 88ê sema dota xwe em çûnye Tirk û Îrana. Em 17 rojo monyel Tirke. Piştî em berê bî em çûnye Îranê. Îranê jî em manya wêrê sê wextê sê wextê salê em manya wêrê sê wexto. Xwedê amilî dest me neke gel eşê me nexweş bî piştingî ku em feqîr ye mecbûr bîm xwedê xwe me bû 10,000 me şûl kir. Polê me 10,000. Me çi jiyan nebîn belê pa baş bî çavê xelmetî ende erzok û ma erzok dome ato em sî sala ku manya wêrê cara ku em daxilê Iraqê bîne ve 92 em 92 hatine Iraqê. Abi o sene van devletet ecnebiya da Amerika be kî de azaq û ma azaq doma de xonî bûma çekên bê serobe ya çîng û tanak û falan û em abi em ben bo ne xilas bî. Me çi meişet nebî dê. Piştîngî jî em em manya ser milk û ewlokê xwe em em ran dost pê dê robîn. Çîn buxa zevekê şêrîn do şîngen kenya birinc êgê kenya kuncî êgê kenya bocon. Meişetê me eve bî yani xon û vexonên me eve bî. Piştîngî bo bo pên me çi felahekî me jî ewt kir. Em neçin çi zêde bikin. Wallah heta o gerçe vê qînoxê o vê got mesela eve kelê min e duro muxalîs o kem dê bem çime nav birinco dê çime nav dexlo dê çime nav doro hê bora dê bor kem û dê hê me ve dirin me xwe dev eyolê xwe. Maişetê me ev e mo dê çi ye? Jiyana îdarî ya berê ya keda mila ya sal xweş dibî ya gunda. Ya vê govê gelekî bi zehmet keftê. Ya madê kemyoyî ye, madê hemiyê ye, teye tirana falan e, ev erzaqa kefte nav miletê bi xwedê xirekî nesax bîn bi xwe vê erzaqa ew ê giya. Kom çi mode don neno. Ev alema me cûkê don şikastin ew ê dîbîn û nesax bîn û êşo dilotê xwedê li bîra min emrê min hende 78 sala. Yek beşe li gundê guhez ne kûre bibî ne nesax bibî. Hingî min bîrî bî. Xwedê wekîle hema ew bi dest sîndo mazin. Ev xwe zûmê pazit xwar dexlûdom destê xwe dike derman nebîn povênê jînan gil û giya bin çel û çiya ev ev giyoyê van çel û çiya xir derman bî seydo. Hemî derman min ev der giyoyê axorê me xir derman bî. Me ewt xwe me ewt tîno heywanê me ewt xwe şîrê wê doyê paqij bî mastê wê doyê paqij bî. Jîna me eve bî gel em saxlam tê bîn gelek û gelek. Rojê çar car dol biçe me hela binye vê rêkê Remezan diçinye ser bi gunde. Çar car me neqlet koyet kirin yê dexlat kirin yê birincat kirin yê dorot kirin. Jîna me bi rengî bî dê. Em bê metel o dol guhendê guhez dewlet xwe Kurdan ken û do bixenda nav tişta do niye se pişta wan û xwe lê çikin do çin bigora serkevîn. Ke deriyê biyê serkevîn çinye zûmêt felat gotê konî bûtkê berê ve. Em sê şev û sê roj bi rêkê ve bîn honûs. Do du roj çinye ve roj sê do zivrinye ve. Oxir roja çorê em tatinye gundê xwe. Roja çorê. Em hingî jî netiriyom çinye min rê bo diristû ba tayêrê Saddam bala xel me ve nediket. Şevê em daxil bîm şevê em derkeftîm. Mixbara me ya gundê Guhezê em bi rex gundê ve bî em yani 500 metre li gundê dîne bî yani hendo hendo nêzîk ev gund ve. Ma tozî donon, ma malat donon, ziyaret girtin, dixwandin. Yani cum'ekê ser mixbarê dixwandin. Bû ehlê mirî. Malat girtin bi heq. Ev pêçê bê pêçê nebî ne. Sebebî me çine ser me doş bongê me evdan doşine mizgeftê nivêje dixwakin ênye ve. Mesela tu cîranê min bî, ew ya cîranê me, ez çinî sala dona ê ku do rinya xwarê bê ko şev ko şev çi bê ne ê ku do ko basê dikin. Bes gundo bes oximna wan ser felahatê bî. Ser gundo. Ser korwano bî, ser felahatê bî, ser res ser nizbo bî nederê mêwo biçînin û sêbo biçînin edê dihêm. Eke gundê me yê dê me av nîne xwedê yalla yalla me têr av vat xwe. Çûnê ve gunde pazê xwe çûnin bene çîrê. Bene dewro beno navê cihekê bênê beno konyo beno. O ya gundê giheze. Pazê xwe birine wêrê jinil vêrê li gihez çûne wêrê bêrê bizinê xwe dûtin tînûne ve şîrê xwe. Xwîno xwe sê kîlometre û dî sê kîlometre û dî çûnê. Heta bizinê xwe dûtin tînûne ma. Wekî dijî do zivrîn îne van çemo mixel hebin van çemo jî do pazarxane xe mixel ken yê tota bêrê do te bêrê ne tota bêrê do xwe êvor li mol biznes xwe dûşin. Şivanê gundî yê ma xwe bî. Ma ti cor şivanê deromî nedigirtin. Erê welayê ma xwe bîn. Hende heq çûne gen bê heq bîne ma ma şivan qewî nedigirtin. Bîro min me nedigirtin ji wekî dî em zanin. Rîno xezala min xeydî beyewî axla min aw anayê axay Sebrê gilî gazin loma ji min neke Çavê xezala min revê bû Dilê xezala min seknê bû Bi bala xwe vê him li çêre revî elo him li kayê. Berê do guherzê binê ev çiyê bi çiyê metîna. Guherzê jî teqrîben cihê wê vê govê tu biçî sehkê dibê eve cihê cihê dehe mala tênge. Nêzîkê teqrîben 40 mala ko bîn. Hemê wesa nîk êk vebîn borê yanî heke te dewar bo kî bo tu neşên mo kulangê tu ro çî hemiyo. Wesa ya ya tayn bî. Kulana rona çun. Evet hemê kulana rona çun dewar. Û hingî me hindek mêvan hebîn cîbîn cîbîn ew hot bîn mişex bibîn hot bîn her guhaz hindek ev Muhammed Salih hindek mala wan bîn ewan hewan bîn hindek mala dî bîn hewan bîn bo pîrê bibî hewan bîn. Wekî vê guvê xelkê Sûriyê mişex bîn hot bîn bîro min noyetê bîro xwe noyetê bas bo bîn me zoykê me û sehbet kirin Muhammed Salih wan ihtimala bîro wan bête wîrê bîn. Bîro neyetê jî Bîrom ez hebîm doykomet gute min Ako cîl here tu hebî gute bobet momenta hata nî bobeta gute pasip xwesîna gute baz cî heriyet ben. Erê. Çi tiştî dîno ben. Ya wan heya mekil vêrê qet û piştîngiya bi rêk û wan vebî çûn qesta welatê xwe kire ve vê govê elhemdulillah ew yê biya dewlet ev jî vê hiştê yê Tustanê. Erê piştîngiya bî ev şerê Îranê û Iraqê dest pê kir şerê me û Ereb dest pê kiriye Iraqê. Me gundê xwe berda. Me gundê xwe berda em çûye pişto çiyo bênê em dinyê ziliyê pişto biçiyê metîna. Teqrîben solekê me li wêrê jî qetin di wêrê jî cihê me nema dijmin bala xwe me ve nekir em berev Tirko ve çûn. Berev Tirko ve çûn teqrîben heyvekê monya li Tirko li Tirko jî em çûn bo Îranê. Em sê sola li Îranê bîn. Sê sola em Îranê bîn me carek ku dî berê xwe daf Iraqê em hatin yef Iraqê me gundê xwe dana vêrê ser şora. Berê da vêrê dehlak bî eger tu hat baya vêrê tu netûrî yê nav re biçî. Dehlakê wesa bî. Ve me gundê xwe dana vêrê û elhamdulillah gundê me jî berfire bî. Wextê berê gundê me li binçiya 40 mal kotê hebîn an tê nebîn. Lê elhamdulillah 150 60 mal in. Wala me jî dest bi rênjberiyê xwe kir, felahiyê xwe kir û pasay yanî pas jî pas xwe kir, ew ê zîraet jî çû zîraet bi xwe kir. Her yekî dest wê zeştûnekî me jiyana xwe wisa bi rê ve bir. Heta heyamekî teqrîben salên nûto qetilozî bî gelek yanî xelkekî jiyana ku bêserûber bira ser. Piştî bî pêşmerge qeyd kirin, maaş derkeftin, halê xwe xelkê pîçekî xweştir lê hat. Baz hewan pîçek sist kirine, dirêjberî sist kir, xirab berê xwe do pêş me got ki. Berê xwe do pêş me got ki cehilên me jî elhamdülillah xirab dest bi xwendinê kir, xwendin biye seyda, biye doktor, biye entozyer, biye yani gelek mamosta ew li gundê me re bî. Jiyana xelkê gelek xweştir lê hat ya berî çend sala. Vê govê jî meaş teqrîben yê bêserûber bûye ve wekî berê nemaye. Xelkî corek wekî berê xwe daye rênjberiyê felahetkê. Felahetkê dikin. Pas pas û heywan piçekî kêm kirî bes felahetkê dî te îhtîmala te dî te bike birincê me kunciyên me elhamdülillah berfireh me yê dikirî. Em wisa vê govê jiyana xwe dibenge sere. Ya jiyana vê govê ya berî wekû dibêjin çend sala wekî yek niye. Ya hingî ya bi zehmet bî vê govê elhamdülillah. Ya bi zehmet bî bes pa ya bi tam bî. Ya bi tam bî erê bes vê govê pîçey xweştir e sehltir e yanî hingî cûtê me xirb go bî. Go bî dawaro bî vê govê elhamdülillah terektir e. Gêra jî wekû dibêjin xirmokû ye birincê jî xirmokûyê derkefte hingî birincê xir te go gêra kiribû. Sê Sê goha dobare xekê dexli mesel te cencerê kiribû te go kiribû gelek bi zehmet bû yanî Xwedê bîre min tê tê em neh roj çanda tu dinê bes gêra ku dexli. Gêra dexli me yo me bîre min tê tê sê şêla bîn me neh roj gêra tê heta me hîl kirî. Piştî ku çend roj heta talovê ew dexil dat kevî vê gavê elhamdülillah du saeta devê girê xirêkê. Yani vê gavê piçekî sanohîtir e. Bas ku te got hingî tomtir bî bas vê gavê sanohîtir e elhamdülillah xweştir e. Hingî dil xweştir bî. Hingî dil xweştir bî. Horî korî pitir hebî. Hingî me termîkê sawên gêrê got. Gudê ko çûma da navê çi tişta gudê asın zaman. Gudê îlo dibêjî. Gudê Allahê emeş. Gudê ko bêje ve gudê ko çû modan çi tişte gud em nizanim. Gud tu nizanî gud ne gud gundekî de min. Çi gunda de hate gudê min rişava da ber. Got rişava deste çû kîsku qelinkê te û bavê te avê de çû. Tu çûyê te negirt ez çûyê me girt. Tu tu bin dûşkî ez se dûşkî. Ez xam rînê kuroskê tu dixayê tiştekê dî. Gudê ma tu nizanî ko çû modan min hela vê kovê ve çû don ket. Eva jî metrûke se wan cixîna wan bêderayîna me ne gudê cixîn gutê bêder. Lê govê xirta şe belê bêne bêderê cixîn bêne cixînê tiştekî dî yanî hemû Yuhudê hatiye. Bêderê bê xwe ma ku hema brrr Bêderî ne ku. Ma Muhammed Salah bu tişta gotî kevin da dilê mirovî xweştir bî yanî. Kak mêvan vê govê ji diyara jîna Salahî ye hemû tişt yê berdest e yê baş e belê dilê însanê yê nexweş e. Em derketin van teqûtîqa şerê navxweyî ve zemanê me yê nexweş dijminên me hindê qewî ne ser serê me. Êm lotê nîne. Em ê nerehetîn im şevê mirov têno nivî tirsa da. Dilê te neyê rehet e tu neyê mirtahî. Wî wexta wesa nebî me bes dijmineke bî. Şerê me û erebo bî, dijminê me ew bî, belê cepê me nîkeve bî. Xalê min boremînkê birîndar bî. Boremînka na beror ya. Erê. Xalê min û mirovekê dî xwedê hemî hefû ket sê çorekê dilwêrê êkê yekîtî şehîd bî navê û Taha bî, Tahayê Kerîm. Tahayê Kerîm. Belê. Hingî xweş bî, dijminê me vêr hebî, me vêrê em ê rehet bî, me şolê xwe dikir, dilê me yê xweş bî. Lakin heta were gundê me ku mixtar behs kirê, gundê me se vêrê do bî. Se vêr tatê. Em tatê ne vêrê şûle. Herû heta êvarê sê cara çar car vêrê çîne mal dewara neqlakên de genimê û tiştê wekê çîne silal. Belê dilê me yê xweş bî. Yanî ew hatin û çûn wekî tedrîbekî bû em şiyan rojê sê car çar car bên û çîn me pê xweş bî dilê me yê xweş bî. Riyaza bê. Vê govê Em li vi deştoyî nav şolê xwe belê dilê me yê girtî ye yê nexweş e yê bitirse em neşî wî hat û cûyê bikin. Wekî berê. Muxtar. Kevin da muxtara bêjin muxbera vî gundî li kî ve bîye yan jî bêjin dema ku kesek dewrûberê mirbaye yanî welkîrê di veşar muxbera kevin kî ve bîye û yan nûkel kî ve bîye. Herîsan û kevin da jî di nava vî gundî da bêjin mizgeft yan medrese hebîne mamostayê tu mizgeftê kîj bîne. Belê muxber muxbera gundê me kevin hel dev gundî bil bin çiyo. Bin çiyo muxber muxbera ku mezin bil wê bî. Heta sala 87 bi çend em derkef şeşê bi heftê bi çend em derkeftê he miriyên me mel wê veşotin. Piştî em derkeftê çû hatiye hêre muxbera me evel vêre ber şura. Vê jî me engî bene. Ewlî jî me vêre jî bene vêre bas piştî me neqil kira vêre vêre nêzîktir bî vêre mela bî vêre seyora ku bêjin çita naf muxbere. Yani eger muxbera we serî ba bêjin we meytê xwe milad bin. Men milad bin vêre belê men milad bin. Û ava nu ker vêre. Ava nu ker vêre seyora çita naf da. Me piştî mela kir gog mi wan gotî muxbera kevin jî veken durist e. Ev muxbera kevin hema me meyet xwe binê vêre em dozer wî veçî. Gelek gunda muxberê ten yanî muxberê kevnarê ten hinda cara bijin kêliyê wana nemane yan jî hindekî ten ji xêr îcax yan ji xêr gundê pêrê veşartîn ten cenazet xwe diben yanî dibene welatê xwe ji dibene axa xwe. Bijin cenazên xerîb an xwe bijin xêr eşî ji navî gundî de hene yan jî ama besê di gundî xwe xwe bine. Ne ev muxbere yo kevn em nizanî yê kê ne. Bele ew ê nizanî ya kê ye. Belê. Têkel e. Têkel e belê. Zamanekê dibêjin heft rêza gund vê menteqeyê nêwan. Belê li bersê kuştinê filanê nemane Xwedê efîket. Ev muxbere tu nîkel menteqê gelê gelek muxbera dibînî gelek kovla gundo jî dibînî. Xwedê tingîne. Ama heft rêza gund de me gotem miriyê xwe benye silo gotî vê muxberê vekin dirust e nebene silo. Ama ma bi xwe vêrê bo me sîwaj kirê ji hikmetê. Ama miriyê xwe ben vêrê veçêrin û seyorê çirê vêrê têge vevan nêzî kemal berjorê. Muxtar çi cihên gozarî li vêre hene ku xelk seredana hewa biket yan jî we çi gile û gazinde hene ji hikûmetê bo hewa çi bike çi neket yan jî hîn hem bêjin rîspî û maqîlên vê deverê we çi daxwazî heye ku bêjin zîraetê hewa an ku bêjin derametê hewa. Xwedê cihêt guzorî xwe me xwe nîne menteqa me yo guherzê. Dixwazim me jî wala hikmetê wekî felahetî em şûrê felahetiyê dike ve çend car me dixwaz kir me henda cuyê te yê bê ser û berin yê oxê ne yê sabê ne yê kesê dixwazê dikin çêken bi me. Bes nehon neçêkin heta vê govê. Çi holî korê wasa bi me nekiye carekî bi me reyê temîr kirê bes ew jî hind boş nîne bes po çêtir el sorê berê. Belê ev çi holî korê wasa bi me nekiriye. Ama cu xwe xware em heta vê oxa. Mal oxe çi. Te behsê medresê jî ki medrese li gundê me yê Silal hebî bes mam hostayet ewilî yê me nebîn yê biyanî bîn her ê cihekî hat bî mam hostayê me yê ewilî ez bêjime ki ez sewenim ew ê dîn Seydê Ne'man bî guherzê. Ewil Cemîlê Na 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 nema yê ma yê guherzê yê guherzê Seydê Ne'man yê guherzê bî destpêkê li gundê Silal. Piştî em hat kevê elhamdülillah ve govê mamosteyên me heme yê me xwina keda ku kêm biyanîne em guherzîne. Belê. Em da ji dîwana felahetê vebîn, em da ji dîwana zîraetê vebîn, ji bazî vebîn wan hema. Taybetaya. Em biçîne diyana ma Muhammed Salihî ku yek ji dengbêjê vî gundî werîsan ku kesekê berniya ser nava bijîn nehêliya de werîsan û xelkek jî kak Muhammed Salihî niyasî te. Bila bu me ew jî piçekê behsî keltûrê gundê Guherzê biket û dawatê di gundê Guherzê kat kevin da çawa bûn û nûke çawa bûn û stranê di kevin çawa bûn û çawa bîk vediguhasin we çawa bijîn dawa di xwe dikirin stran digotin me hende stranên Kur jî bibêje ka we çi digotik wî demî de. Belê, zemanê berê bîra min tê de ve salê sola şêstê bîra min tê erê ku xelkê me vî ber guhastin dawat kirin yekê ji wan stranbêja Mamînî xwe dev kir. Berê çend sala kir 2007 emrê xwe dît. Dovêjin xelkê me do şûlê xwe ket heke êk jinek bû kurê xwe bû birayê xwe xwast diva. Do bida me şûl ken heta payîzê do berhemek bi xwe kum ken do biçin dawata xwe bikin jinê bi xwe vegirêzin. Henî hingî xelkê wekî gavdî mixtar behskê çi meaş nebî. Keda destê xwe bê do bi xwe tiştekî şûlekî key berhemekê zîraetê tiştekî do firoşî payîzê an kazan û mazge û filan û Ya pore. Do ke ya pore do bişey dawata kurê xwe an birayê xwe pê bikey. Payîzê do berhemê kum keyê do dawata xwe key do gaza gundiyê xwe key gundî do kum binêrêrê filan şevê dîçîn bîka xwe veguhêzîn mesela. Do çine derê mala êkê dî dê bîkê veguhêzin zalam Do êkê li vil wê dergê li wê dergê rastî do norînko bêjin. Norînko bêjin heta jinê çûne jû ve karê bîkê dikir û de têxist. Vêca bîra min nayê te ez bêjim ko çi hat gotin. Yani hin toz hat gotin ez nizanim vê goyê wesf bikim çi hat gotin. Heta bî karê wekê tîno der do wextê tîno der do do birêkevin do bede gene nav ekêkî. Yani heta ngî pîçekî ya giran bî do sivik bêjine ku. Bêje bero, hindeka bero bêje. Bele. Wî demî de çi stran digotin bara pitir? Evê bîra te ku tu bizanî Wextê tom ne dayke do do ben evê digotin do bêje. Bîne derê li xanî mal kokêt baba bîne derê li xanî em çûy mala ba. Bîne derê li xanî mal kokêt baba bîne derê li xanî em çûy mala ba. Siya ken û li canî mal kokêt baba pîroz ken û li xidanî em çûy mala ba. Siya ken û li xanî em çûy mala ba. Dame bû malî bavê em çûy Va bîne derê kepirê mal kokêt baba bîne derê kepirê wem çûy mala va. Bîne derê kepirê wem çûy mala va. Bîne derê kepirê wem çûy mala va. Va siya ken û lêstirê mal kokêt baba pîroz ken û destgirê wem çûy mala va. A wisa digotin wextê biçûne derê mala xidanê zava û bîkê do ew înin şikerkekê aniyê gwîzo û mêwîjo do bi binpê biçiko dodin biçê do bi xwe wan tişto hegirin do bîkê jî bene jû ve zava jî do bene malekê. Sê şeva. Sê şeva netîna mal roja Çi netîna me? Dawat dawat kirin. Bele. Adetê me hingî dwesta bîn zava li malekê bît gote wê ev dezgîn tu bira zavayî. Do bena mala we netîna heta roja sê nîvro do bena hemamê do karê wê ken nî do wê şevê bena mal. Gotê serşû. Mele. Wî demê de dema serşûyê we çi stran bû digotin da ku zarpê xweş bîtin yê zavayê xweş bîtin. Çunku we sê roja wê wê hicî kirî da dare jî te. Seyda mal mal jî serê wan neşişt ha. Mal mal serê wan neşişt. Kêm nebû. Baba fe. Do geram gel verê do çor co hele do gita do çina verê do serê û şûn piştî do dayê xin wextê de têxist. Ê do ditkê bêjî do diraqisın û oveca bero digotin heta tîno mo. Ema Muhammed sallallahu aleyhi ve çi stran digotin dema ku wa zavat birine verê. Ê kak me çi bêjme de bîra me nayê de hemiya. O bîra te tê. Mele. Ew bîra te têtin. Bele. Mam lezgîn tu warî bike da Aku zavod bana mol Hadi zavat bir. Ne ew hoy zîne zîne baro Muhammed Salah xdê rekil bir. Dina derê do bana jû ve Bere hoy zîne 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 no kemine bo be zîne ege gut ege va giron do gut do va giron. Ew do xweşe bêje do do va giron. Bele mane ew Bo bezdin, bo bezdine, lo gemin bo bezdine, bo bezdine, bo bezdine, lo kemine bo bezdine. Zine, şiroma to zerine, lo gemin bo bezdine, Şiroma tazerine, lo kemine bo bezdine. bezdine, lo şero çet hunine, lo gemin bo bezdine, Lo şero hunine, lo kemine bo bezdine. Nay bo bezdin, bo bekeke, lo gemin bo bezdine, Bo bezdine, bo bekeke, lo kemine bo bezdine. bezdine, şiroma to keleke, lo gemin bo bezdine. Şiroma ta keleke, lo kemine bo bezdine. Zine şu şehri berabege lo kemin bo bezdine Çoşarı bayram baye, lo kemine bo bezdine. Aşiv kabe bo debere her ho bo ye ya bere Peşi kobe bode bara, hobe bode bara. Aşiv bozo hali sere bo bezdin kalendere Ha evet gudun seyde. Yani ev strana digot. Ha bale. O video gala gudun bas bu ama evne at gudun. Bir bir ne hangi sonra da bir Ha. bu şey bu durur da bejim se eyve u Ve rastiyan. Bir raston net gute u tu ey dubare net kir. Bale stran beje te hawê gundê Guherzê xwe bûn yan jî bejî dewrûber pat nevêre. Bebinu Bara pudret gudun bir. Belova bin belo belova goy samu ey hesaba. Ma Muhammed Salih aslında psarê ditirê Kurd arasteyê te dikem. Kerem. Kevin dad nava vî gundî da bijin next hebîne pê gor kebîne. Pe gor ke bas nakht etkiye Next nebî. Gala gala gitken bine. Gel baş. Dawetê hewa ça bîne têkel bîne yan jî cuda bîne. Ne ne tekel nebin. Bale. Cüda bin. Nike tekel belki hangi cüda bin. Bale. Jin cüda bin, mer cüda bin. Bas nike zamanı hem tezgahına gori tekel. Bale. û wekî dîtir bêjin xwarin dema ku xwarin hate çêkirin bo dawetê kê xwarin çêdikir kê harî mala zava dikir O zamanı her eki her tiyadonu do amane xul mala xubet horikoya mala zovat ki. Hama gonda. hemû gunda. Her her Bale. eki çu davat e do amane xul zodubet do inte sabana ki ve rezo zalamo do çaşko do davat eki sabana Zodij do res yani do her kişi kefşek beşit korogen Ew çi mesele bû hegî keçkî berşît koyî ra? اوش بخاطر هندی بی داد دیگر حتی زود تیتا دونن تمام بی دو بجنی کرم که زود Yani ama keçkî yê diriz bî. بله Keşke gal malaga bese do kesne bir gel zaten. Ama ki gerçekten de bir xarabım kendi. Her eki حتی دو دیمویه باشی بالا گرفت. روزی کو زود بره و Bale. پشت اینگی او دو داوت راستی اگه خل یک هاتو با مالازو و سردانه و صبحی دو مالازو و بگو تیشکی چکن گوتوی تیشتازو اون تیشتازو. ما Muhammed Salih tu û Mam Lezgîn her du dû me behsî yariyên Kurdî yê di vê deverê kin û di behsî şevaroka kin ka şevaroka çi stran digotin. Şevarokê di vî gundî ka çawa bûn. عند جلو شبيه كامل بشيء نه جاهلية بشيء جاهلية جاهلية بدادر شبيه انچون رخ گند هوبین بالا بوده دوچین قصیله که یا یکی گوته نوبه گوته خزال Hazal hazal. اره دوبنه دوبنه دو جمعت هر یکی مسئوله که بیه جمعته ایک دول بیره من محدوده که بین گوته خیر جمعت دو سخیره بی یکی دوچین نو گنده خوبشین اول دوچین لی گرم کلی چی پیدا کرد اول اول مال بری جی او دو چلی گرم دو ای دو برویج ای دیرو دو بیج هاتا فلان جی هاتا فلان جی هاتا فلان جی یعنی دو ایدی حالی بی دو خم حوزه کرد Hazal هكا hazal. يعني هكا الجهه كي ايدي ولا بيت خزول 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 دو بعد نبي دو صوبي Ha jit geriyor ya kodi ki seyde fitket gud. Zone fitek. Çe. Malê gele navê fîtkate gele Ha, navê yariya fîtê. çêdike. Hadi. Do bejine kohara ava am de tiştekî bijî ya ta fitye zoni de zoni ya ne do bede şapıldan incan qanda şapıldan incan qanda nekeldan incan qanda nazam يعني بحث الطائرة الطائرة تو بحث طائرة كده بعض بده مثلا دو بده راشلا دو بده او دو تشتکی دی بس خود زونی کدو چی بده تو بده کوا. Kuro dobêde ne, dobêde rewşê ne ye, fîtkê ro dobêde ne, bakire ye. Dî moyge dobêde rîd rîd, serê dibino te ve rîd. Filan tişte, eva eva yoyî me ev yoyê jî dir. Law ev dî mecin got tenkelî. Îjo kara yoriyê wisa hatiye bes kovê kovê. Û me Devre jî çet ge ya mazin devre gundu pişt gundu bin gundu do gutê hulanê. Hem bê goy bin tap konê. Ev hulay çet ge yo deste. Çendira. Do peşteş tota lo derwar dem şîjnê do raqbê do ove elînê çê vê ket her ay de berey bê do waso teşî. Ez dol berek razim tu do rexî de rasî seydo do bilo rasî do muhasala bilo rasî ez do me bero xirb îlla te vegê vegê gel kev do sujî. Do ma bero ew do bide ber do bide ber yê dî do alozî do be do be de ye diring. Heko vit ya asud do da kevî do xîrê da kevî. Gutê hulono dest. Ev go bine tap kone bine qadam bine salla. Engi av tap kone engi av tap kene bin. Ew hulono destli bî qedem yo cido ya. U ma destim bodonu yî Destim bodonu do bide destim. Ew yo çî bû plîtonê. Bodum yo çîf ku plîtonê. Ça kir ça kir dest. Ey do hebe ey do hu vecî. Hem ça çun. Hadi do hu vey. Ey do hebe ey do vey. Hadi destim do do bodum. Destim hege pêmin ser pêmin ta rasi o. Do as do tu kebiye be. Mele. Do bir de Pêta kebu ben ve do tu çebe çebe. Do mam Muhammed Salih şi bes Yani مقطعی که چی شوی دیگه بکن خواه چت کرد. اگر تو بیا یو یو بله اگر یا بیا بس مام محمد صالح اگر داری مام لزگینی کی. اوه. بله اوه. یو بیا. بله اما بیا که چی یارید کرد یاری بله او سر چت کرد سشیف کو بری کنی نبی سر تشکر. اه وجا قاده ام به سرات بیگان. دستم بودوری کی. اگر بیم جو به معنا سر به او او دی که بیده. اگر او تو سر به من دست که بابا. هر قد کیه بده هر قد کیه بده. هر قد کیه دستم نبیجایی دستم بادم. بادم دستم بادم دستم بادم دستم بادم. Ay kafta. شبت خيرانه گوتی از بحث سرهات یا خود کم یا بابی خود خوابی کردم دا چه گوتی ایسان که آغاز خود چلید کرد. خود بابی ما بله دا همه قدیم و هر شوان بی هر شوان هستید که چه دینت کرد جا بعض خود برا زوزان و برا کری و دا گفت بزمستان گفت تون نمال دو بده من اکو بابا اکو بی بف روزت پنگوی شدید و بینا جیوه گنده گلکو گرمه یا تسانا بید پازسانا بید بخواد بینا به جو فکر گفت طبعا دم گرم بید ویده و جه گرمه ویده و با اما عمر آخر و جیب شباناتیه و برو بزرگ چه در یه بازو تو سا حوزات قاتن تو جه عمر حوزات بر هم چون نوان چند ما باز خود برا سکون یا رو چند سال ما باز برای سکون ما رو چند رو ما رو شور خود کرو هم حوزو مزقاتون. تا چی بیر هاتن هنه دیگر باب خود جهلین یا خود آدم ها کتو باب خود یعنی چونه برپازیان و خاص سید نوابی گندی دا تا چی بیر هاتن هنه دیگر دا چد گوته تا؟ Xwedê me galay şol dikirin. Ma bîr hatine me tengî çi tişt ser nazim ser min nabîn rastî. Hema bîr hatin çi bê ku em 88 revî em çûne piştê çend sala em li wêrê salekî em li wêrê bin li wêrê em revîn çûn bo Tirko. Em çûn bo Tirko me pazê xwe bir heta Tirko. Tirko me êk me mesela dê me doyê wala pazê me bir û çû hê jî porê me dite me. Çû kîstê me çû. Hele wala ma tişt wisa çêd bîn. Cehilên berê û yê noke ciyawaziya xwe hey dema ku berê hind gel babêt xwe çûne nav reza da we av dan kirin we xeparet kir. Dê bînî hinde cara cehilê di gundî di vî demî de xirda xwe keneyê da çine sebir kir. Wî demî de babê te çi helwîst hebû an çi digote te? Digote te tu jî here bigeha wan a yan jî hema tu dima digel babê xwe te karê xwe bi diristayî dikir? Na wala hingî me şibe cehilê di vê govê nedikir. Hingî em bavê me çi şû digote me û çi dike û me jî he milê me milê we vebî. Em ne çûn ji ber cehilê dikin heta nîvî bikevine xewê wan bên wala telefona xwe guhê xwe venê çim çin ya novan çama kes pekê neke. Digo vê cehilê digo vê bêje bo bare bavê wala naçim. Bêje bo bare gel paza naçim gel heywana naçim. Cehilê tingî ne wala xira wekî bo pê xwe hemiya şûl kî. Cehilê xwe ne bo da şûla. Digo vê elhamdülillah ve esla da gorîn pora mişebî û wekî berê ne berê manakî ba em jiyon Demrî bes odo. Hin ku wekû bijîn dan emrê vî gundê Goherzê dikevin da bijîn wekû hin cehil hin kî ve kund bûn yanî wek hûn bûnê xwe kî ve dikirin çi telefon nebûne ku hin bi telefona ê ku do bikin yan jî çi cihek nebiye ku hin ê ku do agedar bikin we çawa dizanî ku hin dil erdekî kom bine serek li wêrê yan jî malek hebiye cihek hebiye lê kom bibin serkaniyek hebiye. Wextê şûra heme kom bine serkoniyo. On jî bindora ku sibera kebray çêdike sekoniyê heme kom bîne wê. Weko dijî zivistano heke sohbet hebûn çîrok bixwe gotin û kom bîne devê diçine malekê. Her şevekê diçine malekê. Ev şeve dayîna mala min êkê diçine muxtarekê lezgînekê Mihemed Saleh bi şev bêyet xwe wisa bixwe qetînî kazana gûyî zo mî û jo çi hebû wî wextê Do bixwe xwan û do sohbetê xwe ken û yûwas û bihingî. Di wan şeva de dema ku bijîn we gîst xwarin yan jî we mîşt xwarin hin kes şevekê li malekî din niştine xwarê. Di wî demî de çi kesek hebe di nava vî gundî de ye sohbet xweş bîye yan we çi stran digotin yan çi serhatî dihatine gotin dema ku karwaniya qesta hewe dikir qesta vî gundî dikir we çawa pêşwazî li wan dikir nava vî gundî de we çawa mêvandariya we qebîl dikir. Korwanê nîgme hingê em nîpaze bên bilove em bilove bîn. Xane li wêrê çekî bi xan. Korwanê toz newerê. Wêca korwanê doyê newerê me ew xelkê gund de xir şair bîn. Hema heçê çûnî ko niya dibû pifketa min qomo. Dê bi me miqome bêje. Ya xizmê min bî xone. Şevekê got xizm ev şeve here wêrê ez mal nîm ew ca her şev miqam bû digotin wo pismamê to birayê to babê wo hemiya miqam digotin. Got ev şeve tu here wêrê xizm heke ku hûn hatin paşê heqê wan lê hegire. Wala çima êrê kurim got ne çima êrê got bûm got dibêne miqam bêje em miqam jî min ez miqam jî nizanim. Got here mala da wala rabbim çima êrê selam aleykum aleykum esselam. Xortê xwe li xanê min got wallah xwe las nebe bele pas pêş xizmê xwe ve yotê got dê were bima tiştekî bêje min got xwe de çi nizanim got wala de hebê tu bizanî nazanî de hebê min got bar bike nizanim got heta tu nebe em parê te nadin te got xwedê em dene min nedene min eno bê me çi nizanim eger nazanim de çi bê got pa em çi nadin min got çi nadin keyfe waye hala ez robim doyem got were were xwe li payê xwe bar İnce hava sodî. Bava sod buron. Belê. Mam cehilîna hawe da dema ku cejn hey çi nema ku em dê berev cejna qurbaniya ve çin. Di vî gundî de çawa we pêşwazî cejna dikir, we çawa rojanê xwe diborandin di cejna de, we çi digotî, hin kî ve kom dibûn, we rojê xwe çawa diborandin, we qesta gundên dewrûberê xwe dikirin yan jî ne? Xwedê li gundên me do gunda xirê dor xir mala gerin çend mala ne têla gund heme pey ve dor gund gerê do ey do dê pîroz kin. Eko em xelas bin heke me mecal hebe do çîne dewrûbera cîrana jî ey divan jî dolo pîroz kin. Digotî di nava gundê Guherzê de di nava gundê Guherzê de got dema ku dikevin de dema ku bijîn biba rojenên cejn got spêdehiya kes neçû mala xwe zadî bixotin. Got malek destnîşan kir xir çûne malê zadê xwe dixwar. Û piştî hingê xir pêk ve çûn. Û me behsê wî demî bike ka bo çi yanî hût kire hene. Ev ev diyarder tenê li gundê Guherzê hebîye yan jî gundên dewrûber hebîne. Xuda wa bê wasa bê herê gundê heko bê eid do nivêje ken mala do bête mala filan kes zada çe kirê deçinge wêre zadê xwe xwende kum bine wêre do zadê xwe xwend sehba do xwe ken û Çi zada ku hat xwar tû demî de? Vallahi birinç çetke. Yani spêdê tiştê birinç çetke. Birinç çetke. Yani hala birinç çetke. Çoğu çetke, birinç çetke. Mola jî hemû malê çoyê yê mehdûd bin, malê birinc yê mehdûd bin. Çi bebe govê nebîn, çi kile to qulluqma û nizam çi tişt nebîn ma ke hebîn. Mîj bin, mîj jî ama birinc çetkir û ço. Nabexşarê heya kesî zera min Nabexşarê heya kesî zera min Îşev civanê me ya çavxezara min Îşev civanê me ya çavxezara min Rebûm ji vê keserê çavxezala min Rebûm ji vê keserê çavxezala min Kesera mêrê verê çavdelala min Kesera mêrê verê çavdelala min Berperde derkeva çavreşa min Berperde derkeva çavreşa min Belki çav tekevê çav xezala min Belki çav tekevê çav xezala min Ben aşkı ji te tê çav xezala min Ben aşkı ji te tê kezî zera min Ben aşa baş te tê çav xezala min Ben aşa baş te tê çav xezala min Pêşî xêr bên bû gundê Guhez. Ev şûlê me heyvo pênc serê heyvo pênc heta 15 dehê. Em dê înî edê dê wê dirîn. Xwe ji dê tirê tirê kêlîn. Wextê me kêlo dê ovê bedeniye ser. Dê şerm binê şêlon dê şêlîn. Wextê me şêlo dê ziborek ên dê heriyê kin dê heriyê bênîn. Em binê zibore. Em çûnê horê êk û dem gundî. Wextê me bêno piştengî du sê roja ku dê tovil mal dê kenê avê. Wextê çîzî ku xwe kêşo em dê tovil hovê nezevî. Wextê me hovê tê piştengî nehde rojek wextê şîn bî. Em dê înîn çê roşêlîn em binê roşêlon. Do bilind çê bî. Piştî hingî teqrîben 20 rojek odê oda kin, odê binê odê ewilî. Wextê me oda kir, odê ewilî. Di xelê gîrîn teqrîben 10 rojek o. Piştî hingî dê odê duyê kin, binê odê duyê. Hindayê heta sê odo jî dikin. Hingî tu odekê boştir e. Piştî hingî di xelê gîrîn heta teqrîben 15 10 wisa. Dê înîn dirîn. Wextê me dirî makîne jî tey dê înê nav çemî dê gêreke nû û dê benye mal. Ev birinca jî binê rîtê dirêj. Gere navê tey bes ev boribtirê çemê me. Kêm kes nedîtê kê kêm zevî. Heke vexir rîtê dirêj in. Rîtê kurt jî hey bes yê dirêj xweştir e dibêjin pitir tê te deve. Heke kes nedîtî xweştir e bixwinê. Bes ev pitir tê te ve. Ev jî navê cayê ode. Ev ode. Ev ev mişelê tê te ve. Du sê navekî belê borobtir ev heye. Hinde jî ev ye, ev e, ev newe. Hinde jî no binê biro birinc, wekî birinc ye. Basit cor e. Ew jî em lê tên tovên. Yani hingî oda lêke en boştir e. Pite birinc li oda çêdibît. Û dê zibil jî ke, hinde zibil ke, hinde kemyot ke. Hingî qelaw ke boştir e. Hemû şûlê me ev ye gundî. Ev xwe şitil çêtir e tu birincê şitil kê. Bes piçek zehmet e. Ev zeviyo me cihê çaw min e. Yo mezin e. Me sê cot tufovê tê nehat. Piştên gem robî me xir şitil kin. Ev ciyonê me zeviyo me vê ciyonê. Ewan şitil done me. Çiku yo him bize yo. Me îna hol vêrê don. Ew xwe birincê şitil çêtir e. Tu şitil biçînî. Bes piçek zehmet e şitil. Berî zeviyê çêkin şêlîn. Dil mal kênet avê don. Ewl dike satlakê do on tanakekê do. Rojekê da ava germ dikin yeser. Teqrîben wextê çe çîz ku keş dikin yet giniyekê giniyekê binê de rîsin. Û dê donya berhetovê her ovê lêkin. Çek ova ku tênşî do çîzî ku xub dit. Li behinde do zîte çê bît. Heke hindek tovê hijî tovê nema. Dê biçe terken û dên hovê ne zeviyê. Bas evê dê wextê tel mol çêkir. Wextê hovê te zeviyê dê zîte şîn bît. Bi hem dît wasa tovênê. Em ço biro hotin yanov teqrîben bixto zonî ço pênc rojan tot yanov. Heto me çêkî. Zor û zehmet e. Eva binê birincê tehalufê rîte. Ewan wextekî nebî solên muto. Em boruktir em mot çînî. Mecû hende bi xwe firoşin hende xwe telgên bû mal bi xwe nê. Eva bi gundî dît bingehê ser gelê têt. Zor dînin. Bes cara of hebin yên mişebin. Ama van sala ev teqrîben du sala boş em ken. Mane ev muxtar zanît ev zeviyet wextê me şêlo seh nefer ona me hejmatin muxtar jî gel me. Seh nefer ona nav. Mesela ev ciyonê me zevî her yo xut kin. Ew xulaz bin hon nehorî me. Zevê ku dî her wasa. Em gelek holî ku dikin ev gunda. Oşê kebî biyowet gudê gundê biyowên buro pirit benewê dê. Bas hingî oşê ovê bî ne nikev wekî nikev. Do çî pêşej ro dimîne lêre heta te borek têr û tîna. Ew çemek me heyt bêne me hîdê el wêrê jê kirî. El vêre jê kirî. Henda ko garê erdê zevî tey henda ko jî kêmê tey. Eva zeviyo me ço biraya ve. Xûgalay xweş e zehmet e basî xweş e. Wekî birinc jî lazim e hemû govend nav bî. Wekî biçikê sova ye. Lazim e her roj carekê her bê nê. No çi bî ne nê. Odê wê bike, nê avo wê, kotê tê, noyê tê. Cûpir, navekî kirmekê hey givondê tê feqînin binê gorî te. Av xwe têno girît. Yani lazim e her ser wê bidey. Çeko zehmet e. Ez po xweş yekê jî yo. Lemen lemen Gazal bana aşire Nate kuye Gazal gazal Hasan ağa bar kero bero Gare gariye Gazal bana aşire Nate kuye Belê bîneran awa ji bînerî bo kirî dîmenên gundê Goherzê li devera Nehêlê ye. Bi vî çendê ku di Evrika xwe de em şewên me xizmeta hewên hêja û xweşî kiribîtin di nava vî gundî de. Ji vanê me bimînin lê gundekî dîtir û cihekî dîtir. Ta wî demî Xuda harîkar û piştevanê hemû layekî bî. Hetê ma ra ningê rew bewî. Teybo, teybo, teybo Xezalê. Tu mefindê hetê ma ra.